Le tuni thulu ding Paikhiatna a lian 8, a neu 19. Paikhiatna Lai Siangtho a lian 8, a neu 19. Media lamten tua dan na ciaptehsak uh henla, ahi hangin ah 17 panin ah sim ding hi hang. I thulu dingin ah, hih pen Pasian nasep ahi hi. I thulu dingin ah, hih pen Pasian nasep ahi hi, cih hi ding hi. 17 pan sim ni. Amaute in tua bangmah in hih uh hi. Aaron in a ciangkhut tawh leivui sat a, mihing tung le ganhing tungah thokang hong om hi. Egypt gam sung khempeuh ah leivui teng thokang suak hi. 18na, mitphial siamte in amau siamna tawh thokang piansak ding sin uh a, ahi hangin amaute in hih thei lo uh hi. Tua ahih ciangin mihing le ganhing tungah thokangte hong om hi. 19na, mitphial siamte in Faro kiangah, hih pen Pasian nasep ahi hi, ci uh hi. Ahi hangin Faro lungsim khauh a, Topa gensa bangin amah in amaute thu ngai lo hi. Thulu dingin ah, hih pen Pasian nasep ahi hi. Thu ngen ni. Topa, na nasempa pulpit nong luahsak hi. Aw le ka Pasian, lamdang tak mah in Topa, nangman hong ompih inla, kei guak huih hawmin hong dingsak kenlang, dinpih inla, na mi siangthote adingin zaksasa, gensasa i hang maw Topa. Zak ngei loh Topa, kigen ngei lo zah dongin Topa, alsak inla, khumsak inla, na tate lungsang satak Topa, vut le din Topa, nangman Topa na thute Zozire Topa, nangman nong pulak zawk nading hehpihna kong ngen hi. Vanglian Topa, nang kong lukulh hi. Kote laizang om inla, nangma siampi Mang Jesu hi inla, tuni-in Topa, na mite a dia Topa, kisamzah Topa, kha ante le kha tui Topa, na nasempa zanga nangman nong pulak ding lunggulhin, a nungta min manpha belna Jesu na min tawh thu kong ngen hi. Khut bengin a Topa phat ni, i vekpi-in tukhawm ding hi hang. Le tuni pen Meng service hunpi khatna hi-in ah, a nihna Mizote lawmthu soi ci-in ah, lungdam koh hunpi hong pai lai ding hi. I lau hia? Sawt ngeingai ding, na lamen tuan kei un lang pilvang mahmah ding hi. Zani siamah Vung Bawi in nai kha le lang sung khawng hong hilh in ah, amah zong a nungak siangtho hihna hong am mahmah hi inteh ka ci a. In thungai lamten zong ngai zo mahmah uh. In tha kingah mahmah hi. Tun bel bangtan hiam aw khat, nai lang peuhmah bel sawt veve inteh maw. In ah i thulu masa pen, hih pen Pasian nasep ahi hi, cih hong hi ding in ah, tua tak ciangin ah thulu nihna ding pen, Pasian in a uk innkuan cih hi ding hi. Ahih kei leh Pasian in a makaih innkuan cih hi ding hi. Hong tam mahmah ahih hangin ah, kei ka kam manlangin hong zial zetzet pian lel ding hi ngei. Kha le, tuni-in ah i Lai Siangtho ah i muh mah bangin ah, Egypt, Israel mite saltanna mun panin ah Topa'n a honkhia dingin ah Moses nakpi takin ah aituam seh a, a yang haksatna tam cih tak tam in ah, den ciangin ah bang gen ni hiam cih leh, khatna uiphuk gimna, nihna thokang gimna, thumna meimatum gimna, lina gialpi gimna, ngana kauphe gimna, gukna khuamial gimna, sagihna tacil sihna. Tuni-in ah gimna nam sagih, ahi hangin ah tua kikalah a khauh mahmah San Tuipite hong maingat in ah, a khauh mahmah tampi tak gen ding om lai hi. Paikhiatna 7:10 i sim ciangin ah Faro mai-ah Moses hong pai-in, kumpi mang Faro aw, keimah le ka mipihte hong suahtaksak in, suahtakna a khuan hong pia in ci-in ah, ahi zongin a lungtang khauh mahmah ahih manin ah, khauh lua mahmah ahih manin ah, dawntak zong sa lo, dontak zong sa lo hi. Tua bangin a om laitakin ah Moses pen Topa in hopih in ah, na ciangkhut lei-ah khiasuk in. A khiatsuk le gulpi hong suak hi. Gulpi hong suak in ah hong vak in ah, Faro pen nem tek lo, khauh semsem. Khauh semsem ahih manin ah, a khokhai theite, a mitphial siamte, a dawi-ai siamte hong samsak in ah, hih mipa in ka mai-ah gul hong bawl tazen, no zong hong bawl un. Siampite hong kithawi in ah, siampite in ah hong aisal in ah, hong phuisam in ah, gul hong bawl thei uh hi. Hong bawl thei in ah, Aaron, Moses i ciangkhut gul sang gualzaw hi. Vakkhawm uh hi. Tua lai-ah lak, vakkhawm helhel uh hi. Bokbah vak ziahziah uh hi. Ahi hangin ah Moses tungah thu hong tung kik in ah, Moses aw, thu pia in. Tua ciangin ah aman zong nakpi takin ah phuisam in ah, ahih tak ciangin ah Moses, Aaron ciangkhut in ah siampite, khokhai theite gul a vak helhel pen nangvalh hi. Tuni in ah khokhaite a gul uh gol zaw mah a, zong sau zaw mah a, kihtak huai zaw mah a, Moses, Aaron ciangkhut neu zaw hi mah leh, Moses, Aaron ciangkhut pen Topa tawh kizom ahih manin, Topa thu pan hong piang ahih manin a neu mahmah hang, amah sang a gol zaw valhtum thei ahi hi. Amen. Amen. Tunin a neu mahmah nang le kei a nasempa Topa in hong phawk in. Mite mitmuh in ah i thungetnate, biakpiaknate vanglian zo kei phial mah taleh, sungtawng a mupa in ah na thungetna a cihtakna, a gahsuahna Topa in tel ahih manin, neu mahmah hi taleh a golzawte Topa in hong zawhpih tawntung ahi hi. Halleluiah! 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 Khutbetna tawh phatna pia khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah hih thute nakpi tak ka lungsim ah hong om hi. Paikhiatna lian 7:12 a kimu ahi. Bang hang hiam cih leh a milip un a ciangkhut uh khiasuk ciat uh a, tuate gulpi vive a suak hi. Ahi hangin Aaron ciangkhut in amau ciangkhut gulte a valhtum hi ci. Tuni kihawmthawh thei ni. Zong tak kisa kei ni. Khat veivei kuamah hong theihpih lo in ah, lungleng khuangai in ah, mualmong zong en kha mah ni. Ahi hang sanggam, Zion tapa, Zion tanu, lunglau kei ni. Muh loh Pasian leipi vanpi a bawl in nang le kei hong ompih hi. Halleluiah! Halleluiah! Zion tate mainawt zel ding hi hang. Praise the Lord! Halleluiah! Halleluiah! Khut beng dih ni. Praise the Lord! Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangin ah Paikhiatna 7:20 i sim ciangin ah tui sisan suaksak. Bang hiam cih leh Faro pen khauh lua ahih ciangin ah, Moses i lah Topa'n khauh tak mah zang. Moses i Aaron Topa'n thu pia in ah, na ciangkhut vik to in, ngilgun tui pen sisan suak lian. Tui siang mahmah a kang seuseu kim lai, sisan si banga luang ziahziah. Tuni-in ah i thulu masa pen, hih pen Pasian nasep ahi hi. Amen. Halleluiah. Ngilgun tui pen dawn thei lo ahih manin ah Egypt-te in ah tuikhuk dang khat to liang. Tuikhuk thak khat to vawt uh ahi ve. Bang hiam cih leh ngilgun tui pen sisan suak ahih manin ah. Ciangin ah khauh semsem, paisak nai lo. Paisak nai lo ahih ciangin bang thu om leuleu hiam cih leh uiphuk gimna. Uiphuk gimna kipan leuleu in ah Paikhiatna lian 8:5, 6 i sim ciang, Topa'n Aman Moses tungah gunte, luite, tuili tungah na ciangkhut zan inla, tua ciang uiphukte hong omin Egypt gam sung tengah hong dim hi ci. Uiphuk gimna lak leuleu. A hangin ah Pharaoh lungtang khauh teitei, khauh semsem. Khauh cih takah khauh hi mawk ahi ve. Paisak tuan lo. A tom gen zetzet, thokang gimna hong tung leuleu. Thokang gimna hong tun leuleu ciangin ah, Paikhiatna 8:20, 20 a sim ciangin ah, Aaron, na ciang tawh leivui sat inla, mihing tung le ganhing tungah thokang hong dim hi. Mitphial siamte in phiat sawm hi mah leh phiat thei lo uh hi ci. Dem sawm hi mah leh dem thei lo uh hi ci. Tuni-in ah a lamdang mahmah Pasian nasep zia. Ciangin ah San Tuipi a tomin ah a gen zetzet ding hi hang. Paikhiatna 14:10 sim ciangin ah Moses in mite tungah lau kei un, kiptakin om un. Note adingin tuni-in ah ka hong sep ding Topa hotkhiatna na mu ding uh hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in na muh ahi Egypt mite na mu nawn kei ding uh hi. Tuni-in San Tuipi luang lai zong ciangkhut mah zangin ah Topa in a vangliatnate tawh honsakin ah tui luang lai, San Tuipi luang lai, phung bang a kiciangsak thei, phung banga a kip a khosak thei, a lai sehgaw a suaksak thei, a nungta Jesu Pasian a biate i hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah i tawi neu mahmah hi. I tawi bang tham zong hi kei. Hih Lai Siangtho humop i tawi ciuciau ahi. Ahi hangin ah hing ngiatin nungta ngiat ahin Pasian humop kammal ahih manin ah vanglian mahmah in na lianpi sem zo hi. Amen. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi tak tha ka ngah a, Topa in note adingin ah hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh ahi bek ahi hi. Hebru 11:20 sim ciangin ah, leikeu tungah a pai bang kekin Israel mite San Tuipi a kan theihna uh zong a upna hang mah uh ahi hi. Upna thupi hi. Upna le Moses Aaron ciangkhut kizom hi. Bek tham lo-in ah a nungta Jesu Pasian tawh kizom hi. Amen. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah ute naute, nakpi takin ah Mizote pau leh kan ring sual lo a, kan ring dik a ni. Rinhleh pawh ni lo, rin dik a ni thupui. Up le la zong hi lo-in ah upna man hi a thupi. Amen. A mun man ah tuikhuk ngak in. Na nek khop hong phulphul ding hi. A mun ah na ngak kei leh khuakhal teng keu ding a, na dangtak ding a, na lu na taw na sawt ding. Tua ahih manin tuni mun man ah biakpiakna i pia ding a, mun man ah a nungta Pasian tawh sun le zan in ah nakpi takin biakpiakna pia in ah thungetna tawh a mai zong khawm ciat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah tha ngah ngiat hi. Tua leh Paikhiatna 8:31, 32 sim ciang, thokang lakhia in, lakhia in, ahi hangin Pharaoh lungsim khauh lai hi. Thokang gimna khempeuh lakhia leuleu. Tua ciang meimatum gimna. Khauh semsem ciang meimatum gimna om leuleu. Paikhiatna lian 9:8 ah, Topa in Moses le Aaron kiangah, meiphualpi sung panin vut la unla vantung lamah lawnto un. Meiphualpi sung pana vut, vutvam, vutvu, vuivu, a khut tawh luakin ah vantung lam a lot toh leh, tua lai bang thu hong piang? Meimatum natna hong piang. Tuni-in a lamdang mahmah Pasian vangliatna, ciangkhut vangliatna, tuni-in nang le kei ciangkhut khat ka hi hi. Nang le kei Pasian vangliatna tawh a kizom ciangkhut khat ka hi hi cih na kihopih dih vo. Pasian vangliatna tawh kizom ciangkhut khat na hi cih na kihopih dih vo. Halleluiah. Ciangkhut khat na hi hi. Halleluiah. I deihna Topa'n tel veve lel dih ve. Tuni-in ah Topa zia bangin ah i nuntakna a kalsuan ahi hi. Tua meimatum pen mitphial siamte in meimatum veina hangin Moses dem zo lo uh hi ci. A damsakna hong om lo. Moses in thumsak a, meima tum damdang a thumsak kik mah kul. Tuni-in ah nakpi takin ah hih thute lungngai ding hi hang. Gialpi gimna hi leuleu. Moses in vantung lamah a ciangkhut zan hi. Topa in van gingsakin gialpi kiasak a, leitungah keek kiasuk hi. Topa in Egypt gam sungah gialpi a zusak hi. Gialpi gimna tawh vik kik leuleu. A hangin ah i phawk dingin Pharaoh lungtang pen a mot khauh hi loin ah, a nungta Pasian ahihna a lamdang theithei ah a kilat theih nadingin Topa ngiat man a lungtang a khauhsak ahi hi. Nasepna a lamdang piang semsem, khauh semsem, khauh semsem. Piangsakte, piangsak pa zong piangsak semsem. A bawl pa zong bawl semsem. Tuni-in ah leitung pen thu um mite le thu um lo mite pengpelek bangah tungnung kitawh kidemna hi-in ah, tai kidemna hi-in ah, tuni-in ah i galte zong khawl mawkmawk lo ding ahih manin nang le kei khawl thei hi kei. Colhna ram nuam kan thlen ma zong cawl thei kan ni lo, muang hman pawh kan ni lo. Amen. Khapsa gam nuam i tun mateng nang le kei a dam pai thei zong hi kei a, a tawlnga thei zong hi kei. I thukhung mah ciktakin ah muibun in ah lut semsem ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng ni ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kauphe gimna hong pai leuleu ta. Paikhiatna lian 10, 14. Tua masiah kauphe hon a tama a om ngei lo, cikmah ciangin zong a om ngei lo ding ci. Egypt leitang tungah, Egypt leitang tung khempeuh kauphe hon Egypt gambup a dim hi ci. Kauphe piangsak leuleu. Ahi hangin a lungtang khauh veve. Sia Dong Pau le an dang cuang lo ve. An dang cuang lo ve mai zel. Tua bang ahi, tua ciang a khuamial gimna. Khuamial gimna hong tung leuleu in ah Moses Topa man zang zel in ah, Paikhiatna lian 10, 22 ah, tua ahih ciangin Moses in vantung lamah a khut zan a, Egypt leitang tung khempeuh ah ni thum sung khuamial bikbek hi ci. Ni thum sung khuamial bikbek hi. Tha ka ngah mahmahna pen Paikhiatna 2:10 i sim ciangin ah, Paikhiatna 10:23 ciangin ah, Israel-te in amau tenna khua khuavak nei uh hi ci. Khuamial cik in ah, khuamial bikbek in ah, kimu thei lo. Hih i meitang khalohte khawng a tangsak zo bang hi lo. Jesu vangliatna in a mialsak hi. Ahi hang Israel-te i tenna kis hon ah khuavak nei uh hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Khuamial, a mial bikbek. Dawi ai siamte, khokhai siamte, mitphial siamte tawh Moses a kidem laitakin, a mial mahmah laitakin Israel-te in a tenna vuah khuavak ngah ahi hi. Tu laitakin i vei-ah i takah tuilu tuitaw ah gal le sa lang ngitnget mahmah hi. Hiamngamna zong, lungtolna zong khauh mahmah hi. Thau tawh kikaplupna zong accident ahi zongin ah, nakpi takin ah a lang ngiat ahi a. Ahi hang tuate sungah nang le kei Topa in kihelsak loin, bit takin hong humin, a khuavak hong ngahsak a vanglian Jesu Pasian ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tun min hangsa mahmah hi ven ei. No kikhawm ziahziah, bangmah tuak se lo maw taw, hampha vet uh cei ci e. A hampha vetvet hi vilvel ahi ve. Ngam sagih khawng tawh phu phei ih cianga, khuang tum lel, i vai ziahziah lel. Deih taka hi lel biakpiak, Pasian bia, biakna pia. Tuni-in lungsial vet lo a, thasial vet lo a, na lungtang pen zaza biakbuk ah Pasian bia dia nong paipihna Topa lungkim ngiat hi vaw. Topa a damna tawh hong dawntuah hi vaw. A gualzawhna tawh hong dawntuah hi vaw. A lawhcinna tawh hong dawntuah hi vaw. Khut beng dih, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Mangmuhna i sim ciangin, en in, keimah in kongkhak gei-ah dingin kong ka hong kiu hi. Ka aw za in kong honte kiang lutin amah tawh an le tui ka ne khawm ding ci. Upna tawh Topa kongpi a zuante, Topa in a kongpi pan nong na ngak a, nong na dawntuah ahi hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Ni thum sung tua bangin ah kimu thei lo. Ahi hangin ah lungtang khauh veve. Tacil sihna hong tung leuleu. Tuni-in ah a paina a gam a mual a ciangciangin ah i sut man kei ding a, i thulu masa ahih leh tua tan ciang bang i hial bawl ding a, tuni-in San Tuipi galkah in Kanaan a gamah nang le kei i mazap a om a, i masuan a om ahi. Tuni-in ah hih uiphuk gimnate, thokang gimnate, meimatum gimnate, gialpi gimnate, kauphi gimnate, khuamial gimnate, tacil sihnate, tuni-in haksatna bangzah ta i tuak zongin, tuni-in ah Topa min hangah a tan ngam, a sum ngam i hihna Topa in tila ahih manin, nang le kei zaw a tawpna ah Topa in lelhna hong tuaksak lo ding a, zawhna tawh mual hong suahpih teitei ding hi cih Jesu min tawh i pulak hi. Khut beng khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Tuni-in ah nakpi tak tha ka ngah mahmah hi. Efesa a lian 2 a neu 20 sim ciangin ah, note zong sawltakte le kamsangte tungah, kamsangte in a phuhsa innkhuam tungah a kilam na hi uh a, tua inn sutpi pen Jesu ahi hi ci. Sawltakte tungah a kilam, tua khuampi tungah a kilam na hih man, tua khuampi pen Jesu Khrist ahi hi ci. Halleluiah. A nuai-ah khatvei sim lai ni. Korin masa a lian 3 a neu 11. Keima phuhsa khuam thupite Jesu Khrist cih loh kuamah dangin khuampi dang phut thei lo ding hi ci. Amen. Jesu phuh ngiat khuampi tawh, nungzui sawltakte tawh a kilam khawm nang le kei lunglauna ding om lo hi. Tua ahih man tuni-in ah nakpi takin ah Topa zia bangin ah i kalsuan ding a, Topa in ah tuni-in hih pen Pasian nasep ahi hi ci-in ah Moses i Aaron nasepna mi khempeuh in a muh mah bangin, siampite zong mu in ah Pharaoh kumpipa in a muh mah bangin, ni khat ni ciang Zion tate tua nuai nena i omna pan, buthil thila i omna pan, ni khat ni teh nang Topa in hong tawisang ding a, na lian hong semsak ding a, Moses i Aaron ciangkhut a zat bang hong zang ding a, tua hun tak teh leitung gam lian kumpite in hih pen Pasian nasep ahi hi ci-in ah hong ciamteh ta ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng khawm dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Hale, tu-in ah i thulu a nihna pai ding hi hang. Pasian in a uk innkuan. Pasian uk innkuan ci hi. Luka 11 a neu 1 sim ciangin, khatvei Jesu in mun khatah thu ngen in ah, thunget a man khit teh nungzuite khat, Topa aw, Johan in a nungzuite thunget a pattah le a hilh bangin ko zong ka thunget dan ding uh hong hilh in ci. Johan in ah a nungzuite thunget a pattah bangin ah ko zong ka thunget zia ding hong hilh in ci-in ah na gen hi. Luka 11:2 i sim ciangin Jesu in hih bangin na ngen ding uh hi. Pa aw, na min siangtho kizahtak hen la, na ukna hun hong tung ta hen, na ci ding uh hi. Tuni-in ah Pasian in a uk innkuan, Pasian in a makaih innkuan. Bang hangin ah tua ka lungsim ah hong kilang hiam cih leh, Late 50, tang 20 le tang 3 sim ciangin ah, biakpiakna dingin lungdam piakna hong pai mi in kei hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding ci. Tuni-in ah Pa Khupte in ah a neih val hi lo-in ah, a lam val hi lo-in ah, pawlpi bup, pawlpi bup Zangkuampi, u le nau sanggam khempeuh hong kaikhawm in, lungdam koh biakpiakna hong luina a hangin, lungdam kohna biakpiakna sasitak a lui lo thei lo a, a lunggulh a lawhcinsakna hang ahi hi. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah tua bang ciang a kiom khong thei lo in ah lungdam ko lo thei lo a kiom den ahi hi. Tua mah tuni-in ah lungdam koh biakpiakna hong paipih in, kei hong pahtawi. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Jesu in a pau thei lo mi khat sung panin dawi hawlkhia a, dawi a paikhiat khit ciangin a mipa pau thei in mite in lamdang a sa mahmah uh hi. Tua a pau thei lo sung khat panin ah dawi a hawlkhiat tak ciangin ah amau bang gen hiam cih leh, mi pawlkhat in dawimangpa Beelzebul min tawh dawi hawlkhia hi ding hi. Ahih kei leh tua pa tungah vangliatna ngen hi ding hi, ci-in ah mawhsak uh hi. Beelzebul min tawh vangliatna ngen hi inteh, tua pa kiang huhna ngen hi inteh, ci-in ah mawhsak uh hi. Luka 11:17 sim ciangin ah, Jesu in amaute ngaihsutna thei-in, gam khat peuhpeuh gam mite kiphelkhamin, pawlkhat le pawlkhat kido le uh, tua gam sauvei kip lo ding hi. Innkuan khat peuhpeuh a mite kiphelkhamin kido le uh, kikhenthang ding uh hi. Tua mah bangin Satan ukna sungah a om mite zong khat le khat kido le uh, a ukna gam bangci kip ding ahi hiam? Na ngai un, kei pen Beelzebul vangliatna tawh dawi hawlkhia nong ci uh hi. Beelzebul vangliatna tawh dawi hawlkhia nong ci uh hi. Note ngaihsut bang hi lo hi, ken Pasian vangliatna tawh dawi hawlkhia ka hih manin, hih lai-ah note kiangah Pasian ukna hun hong tung zo hi. Halleluiah. Pasian in a uk innkuan, Pasian in a makaih innkuan. Tuni lungdam ko a Pa Khupte bang hong tung masa in, hia man deihtak kizai in ah, etlawm mahmah hi ve. Sawtnate kizai, kizai un ah, pasal thum teng, unau thum teng kizai in, nau thum pen laitak uh ahi ve. Pa Khup pen laitak hi na, kei bang tha ngah lua, nau thum pen pen lo laitak maw ci kai. Tuni in ah Topa hoih ngiat hi. Amau pen a innkuan un a tung kim mah hi mawk ahi ve. Malaysia ka telkhelh kei le khat om mata. Hi ven, na khamphat hi ve uh cin. Tua mah tuni in ah i lungdamna zong Topa kiang pan pai lungdamna, i nuamna zong Topa kiang pan hong pai nuamna, i gualzawhna zong Topa kiang pan hong pai lungdamna ahih manin ah lungdam ko lo thei lo a hong bawl a nungta Jesu Pasian min phat om ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a uk innkuan, Pasian in a makaih innkuan, Pasian in a uk pawlpi, Pasian in a makaih pawlpi, innkuan cidamna thupha, khansauna thupha i vekpi tancian Topa Jesu in ah hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam e, khut beng ziahziah dih ni. Praise the Lord. Halleluiah. Hun khempeuh chairman khut ah ap kik ni le. Lungdam e, hanthotna hunpi nih hong zang Sia Thang Topa'n thupha hong piaksak semsem hen. Ina tun hun khat